Gofynnwch y cwestiwn. A wnaethon ni yr hyn roeddwn ni'n bwriadu ei wneud? Mae Mesurau Proses yn fesurau amser yn y bon gan ei bod yn mesur bob tro y mae rhywbeth yn digwydd, fel y dylent wneud. Er enghraifft, amseroedd aros, cymhwyso arferion gorau sy'n seiliedig ar dystiolaeth ac yn y blaen. Gallai defnyddio'r Mesurau Proses i leihau amrywiad a chostau diangen wrth ddarparu gofal. Mae Mesurau Cydbwyso yn bwysig i sicrhau nad yw'r gwelliant hwnnw mewn un maes yn cael effaith negyddol ar faes arall. Enghraifftau yw defnyddio lleihau hyd yr arhosiad, fel Mesurau Canlyniad wrth ffonitro cyfaddau ail-dderbyn fel Mesurau Cydbwyso. Mae diagnostig syml cystag ag unrhyw fath ac os gallwch chi creu perchnogaeth ynghylch y mesur, mae hynny hyd yn oed yn well.